सो हे गाइस, वेलकम ऑन दिस चैनल वेव्स ऑफ होम्योपैथी। सो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाली हूँ अबाउट द टॉपिक होम्योपैथी फॉर कफ्स के बारे में। मतलब कि कफ की कौन कौन सी मेडिसिन्स हैं हमारी होम्योपैथी में, हम इसके बारे में बात करेंगे और उसके साथ साथ हम उनके कुछ सिम्टम्स को भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। सो लेट्स स्टार्ट टुडेस वीडियो। So there is a right aconite. Aconite, when the cough at the start, it is a dry, barking and irritating. The second medicine is the entemtart, loud, rattling from chest, lots of phlegm. Belladonna, with fever and red face, dry, violent cough. The Brinia, dry, stitching, painful cough, lies still for relief. Drosera, violent fits of cough at night with retching. Heparsulf, loose, chesty cough, yellow phlegm. Phosphorus, dry, tickly cough, cold that goes to chest. Pulsatilla, कफ विथ येलो ग्रीन म्यूकस, क्लिंगी एंड वीपी। सो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा मार्क्ड है इन पल्सेटेला कि उसके जितने भी डिस्चार्जेस हैं दे आर द येलो एंड ग्रीनिश डिस्चार्जेस। सो वही सेम चीज़ उसकी कफ में भी आई है। नेक्स्ट है रूमैक्स, tickly cough from larynx, changing room set it off. Spongia, dry barking cough, sound like a seal, croupy cough. Okay, so guys, this is all about today's video जिसमें मैंने की शेयर की थी आपके साथ कुछ मेडिसिन्स रिलेटेड टू द कफ इन होम्योपैथी। Okay, so guys, I hope you like this video. If you like, then please hit like button, share with your friends and ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए जिससे कि मैं चैनल पे ऐसे ही आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग सी वीडियोस लेकर आती रहूँ। So thank you so much.